Ajde bježi, Riki, sam ne uzimaš. Druže, ja sam se. Ma mrš, ja sam kostio. Ja sam kostio, mater. Ne mogu pokušati. Jedan ti mater. Geroj! Jebem ti pomrle ti jebem. Klinac, s hidrom. Jebem ti mater, glupo ti jebem. Ali speci u klincu. Gle, evo, Tomić me sad. Što sam se okružili sa svake strane? Kad veliki oni ovo da nemoj da gazi, jebo majku. Nebo mu. Šta Pa, je slušaj, skineš sobe i to ne slonko bojko. Ma skinem. Erik, jebem mi ti mater, glupo. Bolje ti neš neko spod. Ju, puča ovdje nuklearna. Jarko, evo ga. Vidi, ne. Malo sad slađe, otkam malo Ajme gdje, Marley. Mali leđa. Ne, ja spet. Nemam. Maka, leđa! Ja ga ja išta pogađam jebate. Sad ću da. vjerati u zahtjevu. Ne diraj mi helikopter jebem ti mater, glupo. Kovede, ajme gdje ti, please. Ne smijem da iskorišćavam admin komande, admin abuse. Nisam admin. Malo slađa, malo Evo ga zolka, malo... Kenjić, evo ga Kenjić, Miki. Nemam kašuba, ostavim. Baci me gore na zgradu. User disconnected from your channel. A Riki Sad je ne budi Riljan, koji sad je? retardiran. Marley, to se Baci me gore na zgradu. A, dobro. Nema Riki. će ruka i ovi. Aero. Ma kreni koliko da prisuna kode ako bude roko ove s avionom. A 200.000. jeste mora biti retardiran. Koliko? Stvarno je 200.000. zbog. Ja kupim ganove i moraš me ubijat. Dobro. Ajde 110. zatvori Rikija, ajde zatvori Rikija. Mene 20.000, molim. On klabako ga znači. Šta je ovaj avion kerove, laga? Ovog ide kodi, evo ga kodi. Evo, User left your channel. dovodim vam moje prijatelje, Avav. Stižu me brzinom od 130 km na H. Josipe, samo leti, Josipe, leti. A mater vam jebem! Dušan je rekao sve helikopter. Dušan je rekao sve. Čekaj, gađat će me, vidi gađa. Da, mene se gađa u hilišu. User joined your channel. Neka mu prvi put je u VK nije znao, brate, da treba se... Ne može s Ali hidrom. vodio će da prisonu. Tu jebo, Hodi ako bude prizon. Ovo Evo je... ga radi već. Ostavi. Dušane, Hidra mi je na glavu pala, hidra mi je pala na glavu. Čekaj, Marley, pucao baš na daj nas mi ili... ganove daj, O, Dušane. brate, pucu Josipa jebote. Mene Zahtjev za 3, 2, 1, 0. A sad će on ovdje. Jesam rekao. Sad će on ovdje, bude User da vamo. left your channel. ide piti. Dušane, daj mi još. Jebem ja ovome fanu, maršal. Jebote, da. Miki malo je palo skoro. Kako nisam pokusio? A jebem ti Bradley, ali da nešto. Jebote, bu. A je ovaj Dušan bot, on gađa nebo bot. Ovo je nebo gađa. Šta mene puja, njega pokosio. Ide rekao mi kako pucaš snajper. Dušane, znaš. RTC, Dušane. Prvo sam da te specam da bi prebacio spam negdje drugdje, da me spam ne ode na aero. Malo Zorka, malo Riki, džemovi. 88, 6, 89. Svi je malaka, a? Kako 120? Aha, to se jeste. Viš prije sam tebe riješio. Tarara, User was moved out of your channel.